telama besi Kongo, bukani mukadimu, bukani mukikesa mudyangu dya kimpwanja. Tuvumula mbunsu zafuma na ntama, yetuka bwabu tusasuka twamanta, muyenge okangwa nzunza muna bufuzi. Satwatungansi ya mpwena lugantama, muyenge pesinsi luyinila. Kunga wanlongo wansala sana eno, yelulendo mukunda. Kilimo kya wolo kya kimfumu kyetu Kongo, kailu Kongo, wabakulu Kongo, onsi yetu Kongo, ziyazolwa Kongo. Satwasema bantu twakuyesa twasikila, mvuma kusuka ya yuni wiwa bwita matatu mayuni. Lumukya ndongo kalande mbani, lumukya ndongo kakwele mvu yandefi ya kimpwanza. Tusisila kwa